Daoust ha vez gwelet muioc'h ha peseurt mod welet ar mont a-raok? Hopla, Aita aota. Petra 'lârin-me? Pe komzet d'un dud, ve lâr deoc'h re a zo kar deus bronneg. Ah ben ya, mais on voit personne avec qui parler. Setu per klevet, per klevet lies oa. Ah, per zo gwir en Mais en gros, penaos 'lârin-me, en dro yes gant zo me chom ba Ploe, de nebeutañ e anavan pebzek den ha neut den pi yaouankoc'h, met ket diaes de yaouankoc'h, bon, anezhañ pemzek den zo prest, meurzet pi baotred, deus sikour, je je te re a zo kar deus kein bronneg, kozh De lâret eo ve penaos zantet un afer-se en minour get un tu. Ah bon, yes ve klevet par de Aïta, met je tudre, ve klevet maman, bon, re gour deus lâchet ur bronneg, nou deus ket treuzkaset ur bronneg da verel, hopla, primor de Spagn ar Stad, Stad c'hall, e raison, ha secundo penaos re a zac'hla. Zo me o den a ya de loari de boulaoudir bep lun. Hag un no e kavan a zi ar tregon den, pemp piwer, a chom e bronneg. Un piwer a zi ar tregon. Hag me, penaos, diviz am eus n'eus ket forzh pell zo, hein, pouez gevrediter zo arnañ ar verenn, diviz am eus kozhañ te ha lâret eo emañ rezistanted. Ar rezistant bras, du o deus dac'hlet a-enep d'ur stal all, du o deus dac'hlet a-enep d'ur skolioù, du o deus dac'hlet a-enep d'ur skolioù pe laïk pe kristen, du penaos o deus brezeliet de lan lan a tud a enep te. Lâret, rede, kozhal hag vreudegerion ar bremañ, el ma el ma ran, brezel poarzh bremañ, pe brezel brezel daou hein, sellout doc'hte el dor rezistant. Hag ivez doc'hte. Peseurt mod e klasker lakaat ne de fichal, daoust pa vez o penaos oberiadennoù aze ga Aïta evit lakaat an dud-se da fichal, daoust hag e penaos e teuer Penaos bet. vez graet. Bah, déjà, pezh zo splann eo ret bezañ sklaer war penaos emañ kont gant ar brezhoneg er vuhez publik e an deiz. Giz ma lâre Renan, ret bezañ sklaer war an dra-se, hor yezh a zo kaji dir anavezet en egorenn publik. Disterachoù ha brujunachou bet roet dezhi nemetken. Eüruzamant eus gwell etre gant Oriant hag a vo un tamm muioc'h a blas dezhi ha deus un nebeud kêrioù hag a lak panelloù en brezhoneg, met ar pezh zo gwir da vat e 2014 e Breizh, ar brezhoneg zo berzet kaji deus partout. Trabigoù zo bet gounezet met ar stad c'hall a lak gwask c'hoazh war ar brezhoneg ha ret eo bezañ emskiant deus kement-all. N'eus lezenn ebet o gwareziñ hor yezh. N'eo ket anavezet gant destenn lezenn ebet, penaos setu perak on rezistanted. Gant zo, eus a du ganit.